Issin TV. Sslam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ṣaḥa lefṭur-nwen neɣ ṣaḥa ṣṣḥur-nwen, ata-yi d la vidéo tis 146 deg ssensla n Rwu Taḍsa. D acu kan, surfet-iyi, ad xedmeɣ l'alerte f ssensla-yi Rwu Taḍsa, ugadeɣ ad tfak neɣ ad tekfu. Lxaṭer aql-aɣ tura deg la vidéo tis 146, kul la vidéo deg-s gar 12 armi d 20 n tseḍsayin, donc ad iɛedda deg 2500 les blagues i d-nenna akkit. Tiget seg les blagues i d-nenna, d ayen i nessen, d ayen i neqra deg les livres, d ayen i d-netraduit deg l'internet. Donc meḥsub ayen illan akk nenna-t-id. Nekk qenɛeɣ belli taḍsa d tnecraḥt ur ttfakan ara madam yettɛic wemdan. Iswi-inu, bɣiɣ ad rreɣ la chaîne Issin TV d lbanka tameqqrant n tnecraḥt s teqbaylit. Kra wi ḥeznen, kra wi ččuren d iɣeblan, kra wi ččuren d anezgum, idaq wul-is, ad d-yas ɣer Issin TV ad ikkes lxiq d ddiq. Ihi nebɣa ad ɣ-teḥkum tiseḍsayin, d acu ad ilint d tijdidin, d timaynutin, mačči d tiqdimin. Lameɛna tijdidin, d tidak i nettɛic nekni, d tidak i nettidir nekni, ḥekkun-aɣ-tent-id imawlan-nneɣ, lejdud-nneɣ, ulac ayen deg liberwat neɣ deg l'internet. D tidak ay nebɣa. Uma ayen illan deg l'internet neɣ deg les livres ur neǧǧi kra, nejmeɛ-tent-id akkit, nenna-tent-id. Nekk ẓẓareɣ s wannect-a kan i tezmer ad tkemmel ssensla-yi Rwu Taḍsa, sinon ad tfak wa ad tt-nerr ɣer iḥricen nnaṭnin. Ihi wi sɛan akka taḥkayt tessaḍsay, ad tili d tawezzlant, tessaḍsay s tidet, teḍra yid-s neɣ d imawlan-is neɣ iɛawed-as-tt-id ḥedd n liqrib-is, ulac-itt deg l'internet, ad ɣ-tt-id-iceyyeɛ s lmessage vocal ɣer lkunt-ayi n Facebook deg wacu i teṭṭallayem akka. Ma tebɣim, inim-aɣ-d ismawen-nwen d tteswira-nwen ad nesɛeddi akken, ma ur tebɣim ara, akken i ken-yehwa. Smeḥt-iyi mi ṭewleɣ fell-awen, tayi d l'alerte kan ilmend n ssensla-yi bac ad tkemmel ur tḥebbes ara. Taseḍsayt tamezwarut, d tin i ɣ-tceyyeɛ weltma-tneɣ Tiziri Seɛdi, nekk ad tt-modifyeɣ acemma. Tanemmirt-im d tameqqrant a weltma-tneɣ Tiziri. Tenna-k yiwet n tmeṭṭut truḥ ɣer ccix, tenna-yas: "A ccix, ad k-d-fkeɣ amelyun, ɛelli-d aḥeckul i wergaz-iw i wakken ara d-yuɣal ɣer ubrid. Taggara-yi yettwaɣ fell-i, kul ass d imenɣi, d acennef, ur ẓriɣ ara d acu i t-yuɣen." Irra-yas-d ccix-nni, inna-yas: "A taɛeggunt," inna-yas, "efk-as amelyun-ayi i wergaz-im," inna-yas, "ad m-d-yuɣal ɣer l'autoroute, mačči kan ɣer ubrid." Gma-tneɣ neɣ weltma-tneɣ isemman iman-is Scott 0642, iceyyeɛ-aɣ-d xilla aṭas n tseḍsayin deg les commentaires la vidéo iɛeddan. Ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d acu semḥeɣ kan ur tent-id-nesɛedday ara akkit, lxaṭer tiget deg-sent ɛeddant-d yakan. Ihi ad d-sɛeddiɣ deg-sent snat, icubeh-iyi Rebbi d tijdidin. Nek yiwen d amaru, yettaru idlisen, yeɛni c'est un écrivain. Yura-d yiwet n tektabt, isemma-yas Amek ara tuɣaleḍ d amerkanti mebla lxedma. Asmi t-ifuk s tira, ur t-id-issufeɣ ara, ur izmir ara, lxaṭer ur yesɛi ara idrimen s wacu ara t-id-issufeɣ. Wayeḍ iruḥ-as livret de famille, iɛewweq amek ara ixdem, iɛedda iɛawed zzwaǧ. Nniɣ-ak yiwen lḥaǧ d aqbayli asmi yella deg lḥiǧ, deg uxxam n Rebbi. Iruḥ ɣer poste police deg Mekka, yenna-yasen usekkur. Yenna-yas: "Tafamilt-iw neɣ tawacult-iw ayagi iḍelli ur iban lexber-nsen, wissen anda ɛerqen, ttxil wicqa qellbet fell-asen." Nnan-as: "Menha akkit, anwa d wiyi i iɛerqen deg tfamilt-ik?" Yenna-yas: "Uletma d wergaz-is, tameṭṭut-iw d mmi ameqqran, d uslif-iw akked tmeṭṭut-is d gma-s, d xali d tmeṭṭut-is d mmi-s, d ɛemmi akked temɣart-is." Nnan-as: "Allah yehdik, d kečč i iɛerqen, mačči d nuhni." Nniɣ-ak yiwen wergaz iqqim ittmeslay akka d tmeṭṭut-is. Yenna-yas: "Tecfiḍ a Ṣabiḥa qbel 20 sna aya amek i nella bien?" Nni-as: "A kečč daɣen, d acu i k-yuɣen akka? Yak qbel 20 sna mazal tuɣ ur nezwiǧ ara." Nni-as: "Ih, d ayen i d-qesdeɣ, d tin i d ssebba acu lliɣ imir bien." Nniɣ-ak yiwen isɛa ameddakel-is ittkeyyif, ibɣa ad t-id-inṣeḥ. Nni-as: "Tɛelmeḍ ay ameddakel d acu i d-nnan ṭṭebba ɣef ddexxan?" Nni-as: "Ih, d acu?" Nniɣ-ak ak qqaren win ara ikeyyfen yiwen ugarru ad s-issenqes 11 n ddqayeq deg leɛmer-is. Ma yella d win ara tt-id-iṭṭsen, ad s-ternu 15 n ddqayeq deg leɛmer-is. Irra-yas-d ukeyyaf-nni. Nni-as: "Ihi ad ttkeyyifeɣ s taḍsa i wakken ara d-rebḥeɣ 4 ddqayeq deg leɛmer-iw." Nniɣ-ak yiwen irfed lpurṭabl issawel ɣer l'Algérie Télécom. Nni-as: "Allô, kunwi d Lactel?" Nnan-as: "Ih." Nni-as: "D tidet ḥeqqa tettrujistrim les appels?" Nni-as: "Ih, nettrujistri." Nni-as: "Wellah ar iweṣṣa-yi-d umɣar n baba ad s-d-yili useɣrum d tmellalin." Nni-as: "Umbeɛd ur s-cfiɣ ara d acu d wis tlata akkenni. Ṭilem kan inim-iyi-d d acu-t." Nek la stratégie i xeddment teqcicin deg uxxam anda caṭent, ticki d ddala-nsent i usired n yeqbac. Nek ggarent azgen deg yeqbac-nni deg ufrijidar, ɣas alukan d aɛeqqa uzemmur i d-iqqimen, ad t-ssersent deg ṭebsi, u ad kubbent fell-as wayeḍ-inin, u ad t-rrent deg ufrijidar bac ad inqes uzgen n yeqbac i tarda. Nek illa uqjun azzayri d uqjun n Marikan, wwin-tent les vacances. Aqjun-nni azzayri wwin-t ɣer Marikan, aqjun-nni n Marikan wwin-t-id ɣer Lezzayer. Ihi, lami d-sɛeddan les vacances, uɣalen-d ɣer tmurt, deg l'aéroport steqsan-ten-tt. Zwaren steqsan aqjun-nni d-yuɣalen deg Marikan, nnan-as: "Amek i tesɛeddaḍ les vacances-ik?" Yenna-yas: "Lḥemdulillah," yenna-yas, "sɛeddaɣ-t-id bien comme il faut. Ččiɣ akken iqum, swiɣ akken iqum, ḥewwseɣ, buḥreɣ, ur yi-ixuṣṣ uma d acemma." Steqsan aqjun-nni d-yuɣalen akken deg Lezzayer, nnan-as: "I kečči, amek i tesɛeddaḍ les vacances-ik?" Yenna-yas: "Nhar d tikkelt tamezwarut deg leɛmer-iw, lammi d-usiɣ Lezzayer s wamek i ḥusseɣ i yiman-iw d aqjun." Yiwen isɛa taksifun iɛawed-d. Nni-as illa yiwen wergaz, ttayleɣ-as 10000, deg wacḥal aya qqareɣ-as err-iyi-tent-id, igguma ad tent-id-irr. Yiwen wass kan ata yerra-t-id lḥal, yusa-d ɣer ɣur-i, zenzeɣ-as la carte 10000, la carte recharge. Akken kan i yekcem ɣer la cabine, iɣar-as-d numéro lkud-nni i tmeṭṭut-is i wakken ara nettfurmi bacu ad trucarji. Nni-as ɛeddaɣ fkiɣ tameẓẓuɣt-iw mliḥ mliḥ ttḥessiseɣ. Nni-as numéro kan ara d-yini ad ttfurmiɣ din deg lpurṭabl-iw. Akken akken lammi d-ifuk lkud-nni akkit kan ceyyɛeɣ-tt uqbel ad tceyyeɛ tmeṭṭut-is, ifliksi-tent-id ɣer ɣur-i. D lɛefsa kan i d-ufiɣ bacu rikipiriɣ-d 10000-iw. Nni-ak yiwen uselmad isɛa yiwen deg inelmaden-is d aṣbul, ulac akk lefhama. Deg mi ara d-ikcem alma yeffeɣ, netta ad iṭṭes deg la classe. Ccix-nni yessefham-d dderс-is, lammi d taggara, inna-yas: "Menhu yesɛan aseqsi, ad s-d-ǧawbeɣ." Wissen ansi s-tekka i uṣbul-nni lammi irfed afus-is. Ccix-nni imir yewhem zzi-s, ifreḥ, ansi s-tekka akka, deg wacḥal n ssna ur d-irfid afus-is lammi d ass-n. Nni-as: "Aha mmi, seqsi-d." Iɛedda inna-yas-d uqcic-nni. Nni-as: "Bɣiɣ ad k-seqsiɣ a ccix, ḥeqqa deg wanda i txeddmeḍ?" Nni-ak yiwet n tikkelt, aɣerda ikcem ɣer la supérette, iɣli f ufermaj-nni ur iǧǧa acemma. Lammi t-id-iṭṭef bab n la supérette-nni, iddem-d tafṭist, isdeydi-yas akk tiɣennusin-is. Lammi s-iserreḥ, ixeẓẓer-it-id uɣerda-nni. Inna-yas: "Ula tfellat, tikkelt nniḍen ad tleḥḥiteɣ tekker." Nni-ak illa yiwen d nniya, iqqim-d ɣer tewwurt n lqahwa netta akked umeddakel-is ttmeslayen. Taswiɛt kan tɛedda-d tmeṭṭut. Inna-yas nniya-nni i umeddakel-is, inna-yas: "Twalaḍ tameṭṭut-ihinna?" Inna-yas: "Ih." Inna-yas: "Awa ad teẓreḍ d acu i s-txeddem s teɣrit i wergaz-is." Irra-yas-d, inna-yas: "Akka? Lameɛna amek i tɛelmeḍ?" Inna-yas: "Lawed d nekk i d argaz-is." Nni-ak yiwen unelmad d nniya, iruḥ isɛedda l'examen. Juste fkan-as-d le sujet, kra n teswiɛt kan akka, irra-yasen tawerqet-is, irna akken d tilemt ur iktib acemma. Isteqsa-t-id uxeddam-nni din uɛessas-nni. Inna-yas: "Iwacu i teffɣeḍ akken?" Inna-yas: "Atan ur tektibeḍ kra akk." Inna-yas: "Lawed d baba i yi-iweṣṣan, inna-k ilaq ad teffɣeḍ d kečč i d amenzu." Ayaw ad s-nkemmel tura ad tt-id-neṭṭes deg l'album n les photos. Wayi qqaren-as lmeṭluɛ bu tarquqin. Tayi d lkuberta deg lmecwi. Wayi meskin, inna-yak teṭṭef-it lkamira lmexfiya deg uxxam uṭeggal-is itett. Taswiɛt kan isla di tmeṭṭut-is ttnaɣent wayetma-s. Tettgalla teqqar-as: "Wellah ur llin kis innan rwaḥ, ar iman-is i d-yusa. Ma d tayi ḥeṣleɣ zzi-s, ad teččeɣ neɣ ad s-tixreɣ kan ad tkemmel iḍes-is." Ipumpun-a yesmektayen-aɣ-d asmi nella d imeẓyanen. Nekni amzun d les entrepreneurs ad d-nbennu ixxamen, imma-tneɣ am akken d lbaladiya, ad tɛeddi ad ɣ-thudd, parce que nesɛa ara l'autorisation. Akka ay aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara la vidéo-ayi, ssarameɣ iɛjeb-awen wayen i wen-d-heyyaɣ, d acu samḥet-aɣ kan ur d-kettreɣ ara, parce que fukkent-iyi, sincèrement, nessaram zi-wen kunwi tura ad ɣ-tɛiwnem, ad ɣ-tefkem, ad ɣ-tceyyɛem les blagues, ad tent-id-nini. Ur tettut ara kan les j'aime, d les commentaires, d l'abonnement. Neǧǧa-yawen lehna, ṣaḥḥa lesḥur-nnun neɣ lefṭur-nnun, ar timlilit.